kuko wangiriye neza, oh kuko wangiriye neza. Wagize neza Uwiteka Mana, wagize neza.
wewe uyagiye mwiza bwawe tuguha icyubahiro kuri uyu munsi tuguha icyubahiro mwami imitima iri hano iraguhimbaje ubugingo bwacu mwami buragutasiye ni wowe uzokwama uri uwa mbere ni wewe alfa na omega kandi tuzobisubirira mwami erega dufite ibifatika byo kugira ngo tuvuge ibi dufite ibifatika mwami twarakubonye mwami niyo mpamvu tuvuga ngo uri uwa mbere mu bugingo bwacu hagishwe n'icyubahiro mwami dukoranijwe hamwe mu guhimbaza dukoranijwe hamwe mu guha icyubahiro mwami imitima yacu mwami iri imbere yawe nta kindi kidukoranyije mana nta kindi kidushyize hamwe mwami duguhimbaza izina ryawe dugutatira ububasha bwawe dugushyira hejuru mwami kuko twasobanukiwe neza ko nta kindi mwami kigukwiye twasobanukiwe neza mwami ko nta kindi kikubereye twasobanukiwe neza mwami ukwiriye amashimwe byose twasobanukiwe neza mwami ko ku isi no mu ijuru atawudabereye gushima izina rya yesu erega mwami twabashyize hasi na bukadineza arasobanukirwa kuri imana yasobanukiwe ubukuru bwawe yasobanukiwe icuri aravuga ngo aramenye ko ari wowe mana izina rya yesu natwe mwami turabihanije uri imana y'ukuri uri imana itabesha uri imana ihambaye uri umucenama shimwa mwami shimwa yesu shimwa papa tuguha icyubahiro mwami umutima wacu uraguhimbaje ubugingo bwanjye buguciriye bugufi shimwa shimwa papa niubibereye mwami niubikwiriye yesu habwa amashimwe yose mana imitima yacu iraguciriye bugufi imitima yacu inegerejwe nawe uragahabwa icyubahiro mwami dufise impamvu yo kuguhimbaza kuko waremeye kuducungura mwami niwemeye kuringanira n'ikintu na kimwe izina rya yesu wirukanye ubwiza bwawe bwose mwami ntacaha mwami wariko ntacaha mwami wakoze mwami kwari ukugira ngo ubugingo bwanje buhinduke kwari ukugira ngo ubugingo bw'uyu mwene data ari hano buhinduke
wibuke mu izina rya Yesu. Warakoze icyo wadukoreye, niyo mpamvu rero turi imbere yawe mwami tugushimira. Warakoze ku byo wakoze, niyo mpamvu turi hano mwami. Akira aya mashimwe mwami avuye muri iyi mitima, akira mwami imitima, akira mwami ibintu byose mwami dukubwawe, ntabwo amashimwe mwami. None mana tuguhaye urutonde rwose, twemerere mpemu yera abandanya abana natwe, twemerere mwami iby'ijuru aba ari byo bitwatira, twemerere ubushobozi bwawe ube muri twebwe. Uragahezagirwa mwami kumvise rino sengesho, mu izina ryawe Yesu Kristo tubisezemo, amen. Ntimurambirwe, duhimbaze Imana nicyo cyatuzanye. Haleluya. We uvyagiye mu bwiza bwinshi, reka ngushime ndakuririmbire. Kubayize mwese turahawe ikaze na karibu gutazira, ibikorwa turiko tubandana dutazira byiza wakoze, nshingirira urukundo rwawe. Urukundo nabona rubona, simfise uko nobivuga, utaza noba yuhande, amashimwe yose akugarukeko. Iyo ndibutse ataco nako amanibuka ko wankunze, numva nyagirwa n'urukundo bwawe. Iyo nibutse ko ataco nari, amanibuka ko wankunze uko, amanibuka ko wankunze uko, numva nyagirwa n'ubuntu bwawe. Urukundo nabona rubona, simfise uko nobivuga, utaza noba yuhande, amashimwe yose akugarukeko. Urukundo haleluya onarubona, simfise uko nobivuga, utaza noba
It's wait, hallelujah. Imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe. Ijuru arahimbaza natwe, icyubahiro cy'Umwana w'Imana uwo yanesheje icyubahiro n'ikuzo, yanesheje Satani, icyubahiro cyose, amashimwe yose mwami, uwo mwami Yesu akwiriye icyubahiro cyose. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu arakwiriye icyubahiro. Yaravuze ngo ndabakunda sinzobaheba sinzobata, ati ngiye kubategurira ahantu, ati kandi hari amazu menshi, iyo ataba hari no bibabwira. None arifuza ko ahari aba ariho tuba, ni ukuvugana ahantu heza, tuhasiganirwe, tuhakurikire, duhimbaza mu kuri no mu mwemu, kugira ngo nawe aryoherwe n'igikorwa yakoze. Yesu abameze. Amen. Amashi ishimwe. Yesu abaheza kibariki. Naje ndimu. Yesu abaheza. Ego nuko mubyagire tugomba Yesu ndaguhimbaza, kubw'ibyo wankoreye, imirimo yawe mwami Imana, imirimo yawe ihora inangaza, kandi cyane Yesu ndaguhimbaza, Yesu ndaguhimbaza, kubw'ibyo wankoreye, imirimo yawe mwami Imana, imirimo yawe mwami.
ihora inagaza Siabaso toma wahaye ubuzima bwacu agaciro naruwo gufahura ubugingo imitwaro yaritemereye warayimuye none ubundi iteke byamuriwe aramagije ndamushima kuba waramagije Yesu urana wahora anyitaho amicuti zitaye muka ahora anyitaho amicuti zitaye muka ashobora kugutererana ashobora kugutererana iyo mpamvu niyo mpamvu tuzigumira muri niyo mpamvu tuzigumira muri niyo mpamvu tuzigumira muri Yesu urakwicyubahiro Mami Yesu urakwicyubahiro icyubahiro yose aya mashuri yose izi muntu yose oh hallelujah hallelujah il est malade il ressuscite les morts il est puissant pour toujours il ne change pas c'est ma fête les miracles oh Dieu va nous sauver Dieu va nous sauver Dieu va nous guérir Dieu va nous guérir alléluia alléluia il est malade il ressuscite les morts il est puissant pour sauver il ne change pas Dieu va faire les prodiges Dieu va faire necessário que nem Jesus salvo que necessário você ama e que necessário que Jesus não quiser e que chimichani que nem Jesus salvo necessário que Jesus não quiser mama salvo
Bless the Lord, oh my soul, no, my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me,
Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, and oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship His holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Oh, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. I bless the Lord, oh my soul, no, my soul, I worship your holy name. And sing like never before. No, my soul, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Bahaye ikaze umuvyeyi Pasiteri